kude, kude. Ben woyo, mi e taki redi, ai. Oké, suma dya, lala. Oké, ala den stoute jongens nanga den stoute meisjes fu Wageningen, Coronie nanga Nickerie. Mi e taigi un taki 3 januari 2014, na ini Garuda. A sal dape kba pe ala sma sabi. Mi te mi e kon na bos, bos. Ala den stoute jongens nanga den stoute meisjes fu ala den wijk, wijk, san e luku tapu a beeld nownow taki yu nanga yu, no wan fu unu no mus vertraag, omdat efu yu vertraag dati wani taki yu lati. Yu sabi toch. Mi King Koyi Ba o dape, dus yu san e volg nownow de, yu sabi taki yu o dape 3 januari, dan yu e bari kude, kude, omdat a olo na lala. Efu mi taki du no, dan yu e du no. Efu yu taki ai, dan mi e taki kude. Dati wani taki yu e teki King Koyi Ba live na ini Wageningen 2014, 3 januari. Kude, lala. Ai, mi bankboek nooit empty. A ten di den taki den lolo taki a ten.